fo I whea mga luenga mtiu tio nei aso. Ia e Vailaau atu te o tātou tāpua I le tua. Ala maia le nā peli maliki tala o te ala I le taeao lava. Le li I au te vivi I a te oi luma o le nuu o te whaipesenga foi I a te oi luma o tangata. O awa sili lo walofa I le mawalunga o le langi o lo wha maoni foi ua o I ao. E o tātou talo. Pa ia lava la ua fio le atua o le na whaia le langi ma le lalo langi na e whaia foli tangata I lo lava whātusa. Ala whai mailo no ma o tangata I le nei taeao ina o mawai atu le pōngi sā. A ua whina ngalo alofa o elo mātou atua e te whawhangu mai no mātou ola. Ma o mātou mori vongu ina fo ilo mātou o fie ma lo mamalu. Sio nganga o mea o e whaia ma e whamanuia iai. Mātou whaftai o no le ola ma le malos. Mātou whaftai o no le. Mātou langona ina o le pai mai peo lua nganga moi mātou. Mātou whaftai o no lau whasoa me le lei uma. Me o le tino ma le mafau fau ma le nganga. Mātou whaftai o no awa noa e whalongolongo I pēr maa o ina o mātou tangata I awa fionga. E te whita lai mai e pēr iai mātou mai o mai mātou I o mātou wola. Ina ia tūsala mātou savali malo fina ngalo. Whaftai o no le nei ala leo a veama ala e moli ai lau tala le lei. Mātou te whaalongo I pēr o whetalai mai lau a fio moi mātou. Mātou whaftai o no o le tongi o la ino le tangatanga sala e. Lo lava alo fatu noa ina ue foi na mai lo lava alo pele. O le na maliu mato so I fomanu malo. Ma wana sau nia le tongi ola o le tangatanga sala ma le whamanga longo I mato uma. Ma le awa noa le ola whawa vau e sau nia. Mō tangata whatu tua I lau fio. Mato whatu ese ma whamau lalo I o mato se manga sala ma vai vainga o wawa tofu lava le tangata ma o na whale tonu I o luma. Mātou te talo whamangalo mai mātou o lau whanau. Tele mea wa mātou leilo na whatino o lo mātou valea. Tele foi o mātou tiute o whatumutumu lima o no mātou whatino ina. O no mea e pupu iei o mātou loto ma o mātou nganga. A o mātou whatuatua na I lau e fio ma lau finangalo. Mātou te talo I lo lavalo fatu noa e ala ia Yesu Keriso e whama māma whamangalo ai o mātou vaivainga ma o mātou whale tonu. Mātou te talo ma tu ina atu le nei aso I o luma ma o na whamoe moenga. Ta ape atu o lo nuu mau tangata I so se lava singa o whamoe moe iai le nei aso. Whanau ia o onga mai o lo ngā lue ma sa ili manuia mo a inga. Mātou te talo mo le whtalo loa I o lo nuu I so se awala le ea ma le sami ma le lau le ele. Moa au ma muli au oelo mātou tua e manuia ai o mātou whamoe moenga. Mātou mana tua e o lo ala whai mai whanua noanga o le nei taeao. Ono maftanga mafana ma e pele ia I lato. A ua motu sia maftanga ono le malanga le maliu maleoti. Mātou te talo I iai au wha mafana whananga. Mātou tu ina atu fo I o luma. Wha moe moenga o le nei aso ma le soi fo ngaru lue ma le o le tautua o tangata I sosiala. E iai au manuia mo I mātou uma. Mātou a matare nei aso I le vi ingo lau fio a ia wha fōi e tu fōi.
le whaafetai ma le vi inga i ate oe, na ua mai a whi au mga luenga o le nei aso. O ia mātou te talo a o te talo lilo ai le lilo i lau si le whanga whaialo lava whina ngalo ai le o mātou loto. O au mātou te talo ma Vailaau ala i lau suafa Iesu le li i man whaola. Ameni. Whaitau ina se upu mai le whionga le tua. Tus whaitau le nei aso e tusa ma le whaasolonga o le. Tus whaitau aso le kale sia whaapaptong Kirisiana Samoa mo mai le. Tus e paulo le kale sia i Korinito i lom ta upo e sfuma le lima. Le au whaitau ina mai le upo moa e whangata mai le upo e lua sfuma le tasi. Le au soe o te whailo atu i a te outou le tala le lei na u fola i natu i a te outou. Na o talia foi. O lo tu mau i ai foi outou. Ua whaola ina ai foi outou. Pea whaitou te tāo fi mau i le mata upu na fola ina e au i a te outou. Pea whai wa outou le talia fua. Awana outou i natu i a te outou mea moa. O mea foi na o maua foi e au. Na maliu keriso, mo tatu wanga sala, pei o na tusia. Na tanu foi o ia, ma toi tu mai le asotolu, pei o upu ua i tusi. Na iloa foi o ia e kefa, o na iloa lea ele toa se fulu ma toa lua. O na toi iloa lea o ia ele au uso e lima se lau ma o na tupu. E na ua whaatasi. O le tō telefoi o i lātou, o ola mai, o i ona pōnei, a o isi o mamoe. O na tō iloa lea o ia Iakopo, o na iloa lea ele au apostolo uma. E muli lava o na iloa o ia e au nei, e peise i se tama whanau le au. O o le au pito i titi o le au apostolo. Le au ngau na ta ua o le apostolo. Awa na o sa wa atu i le kalesia le atua. A le alofa tu no le atua. O fa pene iai. Au. O lona alofa tu no foi. O ia tea. E le fa le au ngā ina lea. Awa siri lau ngā luenga i a lato uma. Ai peitai. E le oa. Ale alofa tu no le tua wa ia tea, o le nei, po au, po i lātou, e whapeo na matu tala i nātu, sa whapeo foi o na outou whatua tua. A whaifou tala ina ke riso wa ia toi tū mai na ie woti, e whapeo feo na whai mai o isi o outou, e le aise toi tū mai o e woti. A whai e le aise toi tū mai o e woti, po wale to e fatu ina mai ke riso. A whai fo wale to e fatu ina mai ke riso. Po whale au ngā la matou tālai. O whale au ngā foi lo to fatu tua. O e we foi i matou ma mori mau pipelo i a le tua. O wa ua mori mau i matou i le tua. Na ia to e fatu ina mai ke riso. E na to e fatu ina ia pe a whai e moi. E le to tu mai e woti. Wa fai e le to tu mai e woti. Po wa le to fatu ina mai ke riso. A fai fo wa le to fatu ina ke riso. Wa fale au ngā lo to fatu tua. Wa no fo sala pe au to. Ile malea foi. Wa fano e o mamoe i a ke riso. A fai e ngata ile nei o langa. Mea tātou te whamoe i ai i a keriso. Ua sililu tātou malai ai tangata umalawa. Ao le nei. Ua toi whatu ina mai keriso i e uoti. Ua avea ma whapolo polo o e umamoe. Ua o mai le oti ono le tangata. O mai foi le toi tutu o e uoti ono le tangata. Hamnui maile nganga o le atua le whaitau ina o nā whionga mai e tū mau atu. Ia te ielo na lava vi inga nei se iau o i le whawawau. Te ina ni mawhawhaunga whale nganga o le nei taeao mai le whai upu e
tolu ma le whai upo e wha. O le tusi sa whai tawina ko ni tu mua mua no mta upo e sifuma lima. Na maliu ke riso mo tatu wanga sala pe o na tusia. Na tanu foi oia ma toe tu mai le stolu pe o upu ua i tusi. Stasi mta upu o lo tau mo fai paulo e fa malmalama i le kalesia i Korinito le mta upu e winga i le toe tu mai o Yesu Keriso. Ma le toe tu mai o e wauti. Ta upu leo, se mta upu e le i whaingo fia i le apostolo na tau fa malmalama i tangata o le kalesia i Korinito. Ala no whainga tau no fa malmalama le mta upu leo na e leo se mta upu e talia ngō fie i mawhau me tali tonunga o tangata. Ma sani lava le tangata i le tali tonunga wha le whenga i tuai. A oti lava le tangata. Wa uma hoi le ola. Ma ua le aise wha moe moe i talatu le oti. A le tala le leila le au o mamoli e le au apostolo. Ma o le fo ua tau ave e Paulo inu ese. O le mta upu leo wha i loa mai e Paulo i upu o le matua nei taeao. Na maliu ke riso, moa tātou wanga sala, peo na tūsia, na tanu foi o ia, na toe tū mai le stolu, peo upu ua i tūsi. O le tala le lei o lo mamoli e Paulo, o le tala le lei i le maliu o ke riso, e tō ngiola i na ia tātou wanga sala, le mafua anga o le oti o le tangata, na whaia i le whaatusa o le atua. O le afoi ua toe tū mai, ke riso mai le oti le stolu, o le whamoe moe ola lea, mo e whaatu tua ia Yesu ke riso, le li whaola. O le tala le lei lea, o le tala le lei ia Yesu ke riso o le na maliu, au a toe soi fua manu malo mai. O le whiau lea Paulo, o lo momoli Korinito, o le whiau foi lea, wa vea ma whatua tuanga, o le kalesia ma tangata uma, wa vea Yesu Keriso mo latu wali. E peite iane e fōlinga mai wa, ia i tangata i, le au lotu le i Korinito, wa latu whesilingia le moni o le toi tū mai o Yesu Keriso. Ma ua lātou whesilingia e fōi, ma le toi tutu mai o e woti. Whawhita uli lea na mafua ai, o na whai e paulo le whesili lea, o le whai upo e sifurma le lua. A whai fōi ua tāla ina ke riso, ua ia toi tū mai na i e woti. Pe whape wheo na whai mai o isi o utou, e le aise toi tū mai o e woti. Whawhita uli lea, o lo tau mwhai paulo e whamalmalama. A wā o le o ngāto tonunga le mūlea o le tala le lei. O Yesu ke risa ua toi tū mai nei le oti. E lua a wala o lo fina wina ai e paulo le mta upu lea. E winga i le toi tū mai o Yesu ke risa. Ma le toi tū mai o e woti. Mua. O lo fai lo e paulo iai lato, e iei mōli mau, o le toi tū mai o Yesu, ma o lo tā ua i tono o vaenga, o tu sa tātou fai tauina, o kefa, o so o Yesu, o tangata e to lima se lau ma o na tupu, o Iakopo ma paulo i le ala i Tamaseko, e le na o se tala inga le ma tā upo o le toi tū. Ai ole mea moni sa tupu ma o loo iei moni mau tangata na lātou wā ai ma wheiloa ai ma Yesu toi tū. Ole nganga o Paulo. Ina iei loa le au rotu i Korinito mai lātou o loo fisili ngia ma tā upo le toi tū mai o Yesu Keriso. Ole toi tū o Yesu. Ole whailonga na tupu ma o loo iei moni mau. Ele ngata i lea. Ua whae lofo i Paulo, ono lea lofa tū noa o lea tua. Ua filfilia e foi o ia. E le ngata na wheiloa i ma Yesu Keriso toi tū. Ua vala a wina o ia e whai ma ave whe au.
o le tala le leilea i le maliu ma le toe tu o Iesu Keriso. La wala rona rua o lo whaonga ina e Paulo e fina wina ele me tā upu lea. O le toe tu mai o e woti o lona wha mausali ina lea o le wha tua wha kerisiano i le moni o le toe tu, mai Paulo. Ai a whai e lea ise toe tu mai o e woti. O ua le toe wha tu ina mai keriso. O lo win, no winga. O le wha vai mau tu lava o le tala le lei o le toe tu mai o e woti. Ona o le moni o le toe tu mai o Iesu Keriso mai leoti. E feso o tai le toe tu mai o e woti. Ma le toe tu mai o Iesu Keriso. E mai Paulo a wā a whai e le toe tu mai e woti. Po ua le toe whatu ina mai Keriso. A whai foi ua le toe whatu ina Keriso. Ua whale au ngā ina lo o tō whatu atua. Ua nofo sala pēr o tō. O le mea mauti noa lava. E leo le tāla ina e Paulo. E leo tāla ina e Paulo le toi tutu o tangata uma. E le ai. Ai peitai. O lo tāla i e Paulo le toi tutu mai o e uoti. Ona o lo lato whatu atua. I le toi tu mai o Iesu Keriso mai leoti. A whai foi ai le whatu atua le tangata i le toi tu mai o Iesu Keriso. O lo no inga, o lo no fo sala pele na tangata. A wa ia le whatu atua i le toi tu mai o Iesu Keriso mai leoti. Mea lena whai e Paulo le wha o punga whai mai. A whai e ngata i le olanga nei. Mea tātou te whamoe moe i ai i a Keriso. Ua sile lu tātou malai e tangata umalava. A whai e le mausali le whatu atua le tangata ola i le maliu malto tu mai o Iesu Keriso mai leoti. E le mawhai foi ona moni lo whatu atuanga i le toe tu mai i leoti. Ma ua le awa noa foi le whao le tanga o le ola. Mo oe. Whao le tanga le tangata whatu atua. O le whao le tanga whaatasi ma Iesu Keriso le ali i toi tu. O le ali i toi tu. O le ali na ia asa ina pupua ngao tātou anga sala. Ma na amo ina i le sa tauro a tātou anga sala. A o le ali fo i lava lea. Ua ia manu malo i leoti. Pei lava ono foi mai Paulo leoti o fea o iai lo tui. Le to iai se tui o leoti. Le to iai foi se toi whaasala a ua whai e Iesu Keriso le tongi ola o le tangata anga sala i lona lava so i fua na ofo ina mai. E ona mōli maule a apostolo Ioane o ua whapea lava o nā lofa mai le tua i le rolangi o ia au mai ailo nā tali e tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whatu tua i a te ia. A ia maua e ia le ola e whawawau. Ua whai e Iesu le manu malo i le oti ina ua ia toi tū mai. Ma fuanga lea na tusia i e Paulo ia upu nei ao le nei. Ua toi tū mai Keriso i e uoti. Ua avea ma wha polo o e o mamoe. A wā ua o mai leoti ona o le tangata. Ua o mai foi le toe tutu o e uoti ona o le tangata. Ma nino le leile wha malam la maina e Paulo o le meta upu o le toe tutu mai o e uoti ona ua toe tu mai Keriso. Mana sau nia le wha o le tanga mo le tangata ang sala. Ala o tātou toi tutu mai le oti, ono o tātou whātua tua i le toi tu mai o Keriso i le oti. Ma wā vea i e su ma wha polo moi tātou, pe a tātou mo moe mai le ola nei. Ma sau ni ai tātou e Iesu Keriso i le ola fou i lona māloe whawawau.
Mai le tele o mta upu sa tau mwhai paulo e fo ia i fetena inga i leo lotu i Korinito. O le mta upu au pito sili o na lo loto. Le mta upu lea e se fulu male lima o le tusi e paulo i le kalesia i Korinito. Wa o toe fa fo ia i e paulo le kalesia i le ute o lo lato wola fatu tua i a Yesu Keriso. Ma le tala le lei le fa o le tanga ua au mai i le alofa tu noa o le atua. E wa vema upo o le matua i le nei taeao. Na maliu Keriso moa tato wanga sala. Na tanu foi o ia ma toe tu mai le stolu. Tala leina. Tala leina o lo mo moli ina e kalesia kerisiano. E mo moli ai le fao le tanga. Ua saunia e le atua e ala i lona lava alo pele. Se fe au ta ua foi le to e fa manatu mai moi tato tanga fatu tua ia Yesu Keriso. O le na maliu ona o tato wangsala. Ma waia au maia le ola fau moi tato i lona to e tu manu malo mai leoti. Amene. E tato vi le tua il pese o saunia. Moli atu hamanuanga le Faigalotu nei taeao le tatou tunu. Ta pe atu ma le toe te liu mai, whea ngai ma wheau ma ngā luenga, ea le soi fua tautua foi, ea le tāpua inga foi mai tono mauta malawa, ea ia whamanuia le tua se o tatou toe whei loa i foi lo nā lofa, e le taeao a taeao, tatou whai talo. Tu mau mai o matou lunga ma lunga o lau whanau le rangi atoa. Le alofa ma le file mua la ua fio le tua lo matou tama. Le alofa silisili ese o Yesu Keriso le li i ma le whaola. Ma futa ina i matou e lo lava nganga pa ia nei se iau i le whavavau lava. Amene.